Tu vas halluciner, mais chaque putain de canette de cola te ronge le calcium des os, les rendant fragiles comme du verre. C'est scientifiquement prouvé, mais les fabricants cachent la vérité, ces fils de pute. Écoute ça un peu. Une seule canette de soda, c'est jusqu'à 10 cuillères à café de sucre et une putain de dose d'acide phosphorique qui agit comme un décapant pour ton putain de squelette. L'acide phosphorique, c'est le truc qu'on utilise pour décaper la rouille du métal. Et toi t'en gaves des litres en pensant juste te rafraîchir. Hallucinant, bordel. Quand cet acide dégueulasse arrive dans ton sang, ton corps panique et pompe le calcium de tes os pour neutraliser l'acide et empêcher ton sang de devenir trop acide, sinon tu crèves, putain. Tes os se sacrifient littéralement pour te sauver de cette saloperie que tu t'es foutu dans le gosier, et ça se passe à chaque putain de gorgée de ce poison. Les études le prouvent. Ceux qui boivent du soda régulièrement ont une densité osseuse inférieure de 5% à ceux qui n'en boivent pas. C'est une putain de voie directe vers l'ostéoporose à 40 balais, ça. Ça bousille particulièrement les ados dont les os sont encore en formation. C'est une sacrée merde. Ils troquent le lait riche en calcium contre du Pepsi et son acide phosphorique, et se retrouvent avec un squelette de merde pour toute leur vie, c'est con. Putain les gars, c'est un truc de ouf, mais le soda, ça te ronge, émaille des dents plus vite que l'acide de batterie, et les dentistes, ils appellent ça, érosion acide. Le pH d'un soda, c'est environ 2,5, quasi comme l'acide de ton estomac. Et ton émail, il commence déjà à se dissoudre à un pH de 5,5. Tu captes la putain de merde que c'est pour tes dents? Chaque fois que tu prends une gorgée de coca, tes dents, elles baignent dans un bain d'acide. Ça ramollit l'aile, émail, ça le rend fragile comme du beurre mou sous un couteau. Si en plus tu te brosses les dents direct après un soda, tu ne fais que poncer cet émail ramolli avec ta brosse, putain, comme avec une lime. Ça accélère la destruction par 10, voire plus. Les dentistes, ils ont carrément identifié un type de dégradation spécifique chez les fans de soda, qu'ils appellent la cola-érosion. Les dents deviennent transparentes sur les bords et elles jaunissent parce que émail est parti en couille. Même les sodas light, sans sucre, ils te niquent les dents pareil, parce que l'acide il a pas bougé. Ils ont juste remplacé le sucre par un édulcorant. Mais l'acidité, elle, est restée la même, bordel. Au final, à 30 ans, les fans de coca, ils ont des dents de 60 ans, comme des alcoolos. Et y a pas de facettes qui tiennent si la base est pourrie à mort. J'ai halluciné en captant qu'une seule canette de cola te fout un pic de sucre de dingue. Ton pancréas tourne à fond les ballons. Il balance l'insuline comme si t'avais bouffé toutes les tartes d'une boulangerie. 20 minutes après avoir sifflé ta boisson sucrée, le sucre explose. Ton foie, en panique totale, transforme tout ce sucre en graisse. Il te le stocke direct sur le bide et autour des organes. Saleté! 40 minutes plus tard, l'insuline est tellement en sur-régime que ton cerveau pète un câble. Il réclame encore plus de glucose, créant une dépendance pire que la clope. C'est de la vraie cam, bordel. Si tu te bois des sodas régulièrement, ton pancréas en a marre de cracher autant d'insuline et lâche l'affaire. C'est l'autoroute du diabète de type 2 à 35 balais au lieu de 70 piges. Des études sur 80 000 personnes l'ont montré. Ceux qui descendent d'une canette de soda par jour augmentent leur risque de diabète de 26%. C'est pas de la blague, c'est de la vraie statistique, putain. Ce qui est encore plus chaud, c'est que ton foie peut pas gérer autant de sucre d'un coup. Il stocke la graisse direct en lui, ça te fout une stéatose hépatique. Comme les gros poctrons, sauf que toi tu picoles pas, tu t'enfiles juste du coca. Au final, le soda c'est une drogue comme l'héroïne, mais légale. Ça te rend accro, ça nique tes organes, et ça te tue à petit feu. Mais c'est bon, quelle putain de logique de merde! Cette putain de boisson gazeuse, en plus, ça te file des calculs rénaux, parce que l'acide phosphorique bousille la composition chimique de ton urine et crée des conditions parfaites pour que les minéraux cristallisent. Quand tu t'envoies du coca régulièrement, tes reins commencent à fabriquer des cristaux d'oxalate de calcium qui, avec le temps, se transforment en cailloux gros comme une noix. Et ces merdes, elles sortent par ton urètre. Imagine que tu doives pisser une pierre de 8 mm de diamètre par un trou de 3 mm. C'est une douleur tellement atroce que les gens tombent dans les pommes et finissent aux urgences en gueulant comme des putois. Ça te défonce la gueule, putain. Une étude sur 200 000 infirmières a montré que les femmes qui sifflent plus de 2 canettes de coca par jour augmentent leur risque de calculs rénaux de 31%. Et chez les mecs, ce chiffre est encore plus élevé, bordel. Mais le pire dans tout ça, c'est que ces cailloux, ce n'est pas un problème isolé. Si tu en as eu une fois, il y a 50% de chances qu'ils reviennent dans les 5 ans, c'est un putain de cycle infernal de douleur. Les toubibs disent que l'opération pour casser ces pierres aux ultrasons, ça coûte le prix d'une bagnole d'occasion. Et faut la refaire tous les 2 ou 3 ans si tu continues à t'envoyer du soda comme un con. En plus, l'acide phosphorique, il déglingue petit à petit les néphrons dans tes reins, ce qui diminue leur fonction. Et au final, à 50 ans, tu peux te retrouver sous dialyse 3 fois par semaine, parce que tes reins, ils vont juste lâcher l'affaire, putain de merde. Putain de merde, mais les sodas augmentent le risque d'infarctus de 20%, même si t'es pas gros. Parce que le sucre et l'acide bousillent les parois des vaisseaux et les enflamment de l'intérieur. Quand tu te descends régulièrement cette saloperie sucrée, ton sang est blindé de triglycérides et de mauvais cholestérol, se déposant sur les parois de tes artères, comme le tartre dans une putain de bouilloire. Ces putains de plaques rétrécissent tes vaisseaux avec le temps.
Un beau jour, l'une d'elles se barre et te bouche l'artère du cœur. Et là, c'est l'infarctus direct, genre en plein milieu de ton taf. Une étude de Harvard sur 40 000 mecs l'a prouvé. Ceux qui boivent un soda chaque jour risquent 20% plus de crever d'une crise cardiaque que ceux qui n'en touchent pas. Et ces saloperies de soda te foutent aussi la tension en l'air. Le sodium et la caféine dedans font carburer ton cœur à fond, comme un moteur sans huile. Du coup, il s'use juste plus vite et te lâche. Le pire, c'est que tout ça se passe en douce pendant des années. Tu bois ton cola, tu te sens bien. Mais tes vaisseaux s'encrassent de merde petit à petit jusqu'au jour fatal. Au final, chaque canette de soda, c'est un foutu petit pas vers ton infarctus. Et tu fais ça chaque jour, en croyant que c'est juste une boisson. Quelle putain d'ironie. Check les autres épisodes sur la chaîne, et tu vas encore plus halluciner.